إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد سمان وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا وشيخنا ولمعلمين والأستاذين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يعلي درجاتهم بالجنة وعلينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم من هذه النية السلف الصالح لهم الفاتحة. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pendengaran sehingga kita bisa berkumpul dan mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita keribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Law ya'lamul bahaimu minal mauti ma ya'lamu ibnu Adam, lamma akaltum minha samnan." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jikalau tahu binatang daripada maut seperti yang mengetahui akan dia oleh anak Adam, niscaya tiada memakan kamu daripadanya akan minyak." Dan kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, hal yuhsyaru ma'a syuhada'i ahadun?" Qala na'am, "Man yazkurul mauta bil yawmi wal laylah 20 marratan." Artinya, hai Rasulullah, adakah dibangkitkan kami ini beserta syuhada pada hari kiamat akan seseorang? Maka sabdanya Nabi bahkan inggih, yaitu seorang yang menyebut akan maut di dalam sehari semalam 20 kali. Jadi kalau orang senantiasa mengingat mati sehari semalaman itu 20 kali, maka orang tersebut nanti kena dibangkit beserta para syuhada. Nah, orang yang mengingat mati ini manfaatnya sebagaimana sabda sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti wa'izan." Artinya memadailah dengan mengingat mati itu pengajaran dan penjagaan. Maksud pengajaran dan penjagaan ini adalah ketika kita mengingat mati, lalu pelajarannya ingat kita
melihat orang mati sidin sugih beisi motor pembanyaknya, beisi duit pembanyaknya, apapun sidin aja semuanya. Cara bahasa orang tuh bisi pabrik ini juga, bisi pabrik macam-macam gula apa-apa, ampun sidin aja. Tapi begitu mati kita mengingat sidin mati. Nah apa di bawah sidin? HP nang larang aja tertinggal beritaan. Nah itu ngarannya pelajaran. Pengajaran bagi sidin apa nanti bawa? Tinggal kita mengoreksi yang di bawah sidin itu adalah amal yang sebelum sidin meninggal. Itu aja yang dibawa, yang lain tertinggal berataan. Nah, jadi yang kubur itu yang dibawanya adalah amal ibadah. Yang lain tertinggalan berataan. Nah, keluarga tertinggal juga habis. Bahkan kalau warga pun menjejak duitnya sidin. Nah, mengiringi orang mati ini ada yang mengiringi umpat pirata. Dan ada yang umpat lah bulik. Ada yang umpat kada sing bulikan. Itu amalnya. Nah, jadi masing-masing lalu melihat yang seperti itu maka menjadikan pengajaran bagi orang yang mengingat mati tadi. Lalu hendak bersanggup. Setelah melihat apa yang dibawa, bini kada dibawa, motor yang mewah-mewah kada kau dimasukkan juga dalam situ. Tertinggal berataan. HP nang larang tadi, padahal halus saja HP ini tuh. Ada orang membawa, kada juga membawa. Hingga nang dibawa tadi kain putih, kapas. Kain putih, beda. Kain kaci yang putih dipundut, sidin. Dikasaki kapas mengapas. Kapur barus masuk. Dan itu nang dilihat. Apa nanti dibawa? Membawa kada kawang apa-apa lagi juga sih deh. Bagarak kada, melihat kada lagi. Karena rohnya sudah berpindah, hilang jangan kada lagi udah jasadnya jadi. Nah itulah nang dipandang. Begitu memandang itu sia-sia. Berhimat-himat siapa nang untung nang mawaris. Baik kamu nang mawaris ini menuju kepada jalan Allah dapat pahala. Tapi kalau menuju maksiat berpoya-poya duit dapat habis maksiat maka nang ampun duit tanggung jawab. Jadi sebelum mati dulu bersanggup. Nah, supaya apa? Supaya nang kita tadi jangan ada pertanyaan di akhirat. Karena firman Allah la tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Pasti akan ditanya pada hari kiamat nikmat nang diberikan oleh Allah kepada kita. Anin na'im daripada nikmat-nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Samunyaan kita ini ditanya berarti. Kemana harta? Kemana dapat harta? Kemana menggunakan? Tapi kalau kita menggunakan dengan kebaikan, nah itu kan yang bagus. Nah tapi kalau dituyuk saja, nah apa tadi? Seorang kada karuan menuntut ilmu, kada ke majlis, kada beramal beribadah. Nah, tapi kalau orang ke majlis menuntut ilmu, ya sambil menuntut ilmu, sambil ya mencari pahala dengan berdagang
berusaha kah, dapat pahala ini. Nah, tapi syaratnya tadi belajar. Mau kada belajar kada tahu kan di pahala. Nah, kalau orang bertoko buka toko, imbah dibuka toko sini disusun. Yalah, hanyarinya ada sifat tawakal. Bertawakal kepada Allah, diserahkan perkara berdagang tadi, berdagang disuruh juga. Tapi diserahkannya kepada Allah. Nah, itu perkara ibadah ini. Kemudian ini di dalam situ tadi ada roja mengharap pemberian Allah. Mengharap orang bertukar lawannya. Nah, ketika duduk inya mengharap itu tadi, cuman diharapnya tadi adalah pemberian Allah. Maka itu ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sidin berduduk. Nah, berduduk madang. Tapi amun berduduk anunya kada dibuka. Itu luput ngarannya. Nah, kada pas. Cara bahasa orang itu orang dungo. Nah, artinya apa? Ada pas. Siapa menukar barang tutup begana di dalam lah. Istilahnya lah luput lah. Tapi menandak tadi dibuka dulu, disusun dulu. Sudah susun, hanya di situ ada sifat tawakal kita kepada Allah. Serahkan perkara ini apabila ada rezeki yang datang dari Allah, itulah rezeki yang sudah dikadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu di situ timbulnya roja mengharap bahwa diberikan Allah rezeki. Ada nang nukar. Nah, disitulah pengharapan tadi, menunggu orang nang datang, orang nang pembeli, maka itu jadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini nang jadi orang belajar itu pas kan, walaupun bertoko itu deh, cuma nya mengharap kepada Allah. Nah, kemudian pulang duitnya tadi diniatakannya berniat kesan ibadah menuju negeri akhirat. Tapi kalau kada kita pakai dengan ibadah, apa tadi sia-sia memandang itu aja tadi, nang tinggalnya saling banyakan. Seandainya inya penyugihnya tadi diberikannya ke pondok pesantren, diberikannya ke majelis-majelis, diberikannya masjid, diulahnya macam-macam, madrasah, apa-apa, itu nang sampai mengalir ke kubur orang yang memberi tadi. Nah, ini makanya tadi bila orang beramal beribadah, untung kalau orang tadi ada bersanggup tadi. Nah, jadi amun kada sing sangguan ruginya. Bercari siang hari siang malam mengumpul aja. Berzakat bahnu sayang juga. Padahal zakat kan zakat nang wajib saja. Tapi sayang juga, zakatnya aja guru aja bertangah, ya kebanyakan duit, ya lah, asa sayang kawan luar motor 3, ya, cuma nya sayang deh, namun sayang ini ngaranya sayang. Nah, jadi kalau sudah mengingat mati tadi itu mau izah, wa'izan ini mendapat pengajaran dan penjagaan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, taraktu bainakum wa'izina samitan wa natiqan, fasamitu al-maut wan natiqu al-Qur'an. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku tinggalkan antara kamu itu dua pengajaran, dua pelajaran dan penjagaan. Nah, jadi dua pengajaran dan penjagaan yang mengingatkan akan kamu. Nah, pengajaran yang pertama yang diam, kedua yang berkata-kata. Nah, jadi dua aja pengajaran. Itihi manusia itu bila kada berdiam, bepandir.
duanya lah sama ujar orang anu gurunya tikungan nang ampah ka Banjar itu berapa aja jadi dua aja ya ada banyak lah kanan ke kiri sama ini tidak artinya bila manusia itu bila kada berdiam bebandir orangnya ini dua macam aja kita bila bebandir berartinya kada berdiam dah bilnya berdiam kada bebandir sudah ini dua itu bang jadi ujar Nabi dua itu samita nah kalanya inya berdiam wa natiqan betutur bepandir nah pasamitu al-maut wan natiqu al-Qur'an orang yang berdiam itu yang berdiam nih maka yang diam itu yaitu adalah maut mati nah itu orang berdiam mati dah mati ini dah kalau ngapa-ngapa lagi nih lapang dapat apa kada lagi kada dia dapat kawa melihat memanda sudah mati orang namang genakan gini tapi hakot yalah karena sudah mati itu namanya samitan maut yang bertutur yang berkata-kata itu adalah yaitu Al-Qur'an. Nah, jadi orang yang berkata-kata itu adalah Al-Qur'an. Maka kita sering membaca Al-Qur'an. Jangan ketinggalan membaca Al-Qur'an. Jadi seakan-akan kita itu berpandir kepada Allah. Jadi bila apapun perkara pian ambil Al-Qur'an. Bina kada sing payuan baca Al-Qur'an. Mana ayatnya nang mana ka dibaca. Bila bina galau baca Al-Qur'an. Bina sedih baca Al-Qur'an. Nah, itu sudah وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Quran itu menjadi obat. Jadi apapun nang pian keluhkan mengeluhnya kepada Allah lalu membaca Al-Qur'an. Nah, ini bila bina galau kiriman bina kata pian baca Al-Qur'an. Dan insyaallah Allah tuh tolong. Jadi semuanyaan itu adalah syifaun penyembuh. Dan Allah sudah berjanji Quran itu adalah penyembuh. Nah, jadi ngapa hajar itu? Oh guru aja no ulun gini kan diterima duitan baca Al-Quran. Nah apa nanti baca guru baca Fatihah jangan Fatihah aja baca setiap hari berapa 40 kali sehari 41 kali. Nah baca Fatihah insyaallah apa rezeki dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi membaca betul ini apa membaca pemulaan a'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nah itu sekali sampai 40. Nah, jadi orang yang membaca itu insya Allah
dimudahkan oleh Allah rezekinya. Ya nang apa? Kada disangka-sangka kan itu. Nah, dan orang lama amal itu bila ia menuntut ilmu dapat ilmu. Bila orang yang mana, nah itu masing-masing niatnya. Tapi baca Fatihah. Makanya tadi Al-Quran itu syifaun, penyembuh. Nah, jadi baca. Nah, jadi Al-Quran itulah nang betutur. Kalau orang mati, itu tadi berdiam. Enggak ada kawal lagi sudah mati itu. Ya apa kita kalau sudah mati kada ada harganya lagi, habis deh. Nah, jadi kita ini sebuting hijri gitu. Bila kita kada beramal beribadah, dapatnya mati rugi yang kita. Tapi kalau kita sambil menuntut ilmu, sambil belajar, sambil beramal beribadah, sambil berdagang, mencari rezeki. Nah itu ngarannya fasilitasnya sudah pas. Tapi kalau kita cari dunia terus, ini mengadu kepada Allah. Ya Allah, aku jadi gak ada sembahyangnya balah. Kebanyakan yang diurus, mau urus ini, mau urus ini, mau urus ini, kada terjaga lagi duit kok. Jadi aku ya nang kada sembahyang menjaga itu Bang. Menjaga duit tadi. Kada tahu urusi masalah sembahyang mengadu. Hulu hilir ke laut ke deret kemana-mana mau urusi duit aja deh. Kada tahu urusi masalah beramal beribadah mengadu kepada Allah. Ujar Tuhan, ikam kada tersembahyang berisi duit saya itu aja. Nabi Sulaiman do banyak kuncinya aja berapa pian belum pati besi aja dibisi. Pati besi yang 2 talo aja kalah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman saking banyakkan duitnya kawa beramal beribadah. Nah itu jawabannya Allah. Han kata kawa bakuleng anak parai. Parai bang istilah bahasa nih mengadu lawan Tuhan. Ya kau harus sibuk, urus ini dunia tadi. Nah kalau kita sembahyang tadi, itu alasannya jadi kita sembahyang. Lalu dijawab oleh Allah. Nabi Sulaiman tuh banyak duitnya, banyak hartanya, kada pernah sidin meninggalkan sembahyang. Kemudian datang pulang. Nah, kenapa jadi kada sembahyang? Kada sembahyang, kada beramal beribadah kenapa? Orang mau urusi anak kebanyakan. Karena diceritakan oleh Nabi pulang anak yang banyak. Kada kawa juga. Nah, artinya kada kawa lapas. Ada kainan nang penyakitan akunya gering bang, ini alasan ini kada beramal beribadah. Nah lalu didatangkan pulang Nabi, nah kada kawal. Artinya ibarat di dunia ini nak beralasan gasan ke akhirat kada kawal. Jadi kada ada tanpa alasan, ada jawaban masing-masing sudah. Jadi dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau alasan banyak anak, alasan uyuh, alasan gering dede, kada kawa. Tetap kewajiban itu digawi. Nah, kawa nang lapas lah. Ngapa haji itu? Perintah apa? Perintah zakat, perintah puasa, kada kawa. Tetap ada jawabannya masing-masing. Nah, jadi nang hendak bakule menggara kawajua. Sudah ada jawabannya masing-masing. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu dikunci mati sudah.
Mulut-mulut mereka kan kada kawa, artinya kada kawan anak bakulim macam-macam di dunia kawa bakulim kade aja apa kawa gitu di dunia. Kalau di akhirat kada kawa lagi udah. Nah itu. Jadi kita ini mengingat mati tadi, nang nang diam tadi itu adalah mati. Nah, ketika kita mengingat mati ini bagaimana aku ini apakah banyak sudah beramal beribadah. Nah, jadi balasan yang dibalas oleh Allah hanya di akhirat. Seandainya mulai lagi halus ketika lahir sudah beramal beribadah sampai inya mati, kada cukup cara bahasa orang itu membayari surga yang diberikan Allah. Daripada kasih sayang Allah dan diberikan seandainya nih kita beramal beribadah mulai lagi keluar lahir langsung sampai mati beramal beribadah aja kada cukup sudah nang diberikan Allah surga coba hitung-hitungan lah hitung-hitung ini bah ayo ya kada kawa menghitung gitu tadi daripada nikmat yang diberikan Allah tadi lawan kita kena dalam surganya Allah. Jadi kita beramal beribadah ini pandang bahwa semua yang ada fasilitas apapun yang kita pakai apapun yang kita gawi dengan beramal beribadah tadi itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala. Nah ini, jadi ibaratnya itu tuh melatih dulu, tunggal di kita, dibuangi, ya kan? Nang pinakah dunia, dibuangi begamat. Ada kawa bangla menghilang akan tuh tunggal di kita nih, begamat, tunggal di kita. Nah jadi bila sudah kawa tunggal di kita, memang bahasanya rugi bang. Contoh misalnya pian nang mengaji lah. Mengaji ini amunnya mengaji pasti parah sebedegang yalah. Nah memayarakan bedegang gitu nih sama sayangnya leh berapa mandu setengah sehari menghitung sitin hujungannya 250 mun mengaji di parah ya aduh usaha mengaji kali jadi pulang menghitung padahal itu pemberian Allah. Alah, kalau dia aku jadi begitu, nah itu salah lah. Itu. Jadi cakanya ingat, makanya tadi belajar tadi. Nah, jadi belajar itu sudah ditentukan Allah rezeki kita bertahan. Bila kita rezeki saim, bila kita banyak mengambil saim, habis mati deh. Ini jatahnya itu si A rezekinya saim lalu sugihnya sana itu sugih badar dah hanya umurnya hanya yang ke situ aja sugihnya saim bisi duit tak bisa mati yalah kita untung nih yang terlalu ambil banyak kan habis kan habis nggak bajeta ada kawal lagi itu lah nah lagi jadi dina baca caranya kerja menuntut ilmu punya tulak pengajian majelis ditangi ya kalau kawa seorang biayanya majelis pondok pesantren ditangi mana nang kurang ditangi yalah wisi ulahakan yalah pundukan diulahakan pesantrennya diulahakan istilahnya tuh kisan siapa kisan seorang. Jadi kita mencari tadi ini ngarannya beramal beribadah. Kita nih mencari rezeki nih kahulu kahilir ke laut ke darat tapi gasan beramal beribadah. Kenapa guru amal ibadah? Iya tadi membangun pesantrennya duitnya tadi nah ini nang mantap duitnya membangun 3 Al-Quran membangun langgar masjid dibangunnya. Nah walaupun cara bahasa orang itulah bila bina ada di sini kirimi apa pulang lantainya kah kayak benar di sini kirimi
keramiknya, saminnya, tungkatnya mana kurang. Nah itu jadi amal ibadah kita tadi, karena inya mengingat mati tadi. Nah apa aku nang dibawa deh, dia 3 lapis, rugi eta, bini nang bunga tinggal, ya lah diberis kurang pulang. Apa tuh deh? Seorang lah, juuk hulu hilir lot deret, nikmatnya ada deh. Siapa yang salah? Seorang salah. Ada menikmati katanya. Namun kita menikmati, yalah, nukar baju, nukar gamis, nukar apa? Bawa amal ibadah. Nukar tapi nang larang, ya, ndak bisa amal ibadah. Nah itu jadi ibadah adanya sih dia tadi. Nah itu jadi mengingat mati. Namun kada ingatan kita tahu lah. Maka tadi an-natiq diam itu adalah mati. Adapun yang bertutur itu adalah Al-Qur'an. Kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, walil arifi fi zikril mauti faidatani ahaduhuma an nipratu anid dunya wal ukhra asyauqu ilal akhirah. Dan bagi orang yang arif billah, orang yang salik, orang yang menjalani jalan akhirat, pada menyatakan maut itu 2 faidah. Jadi mati itu 2 faidah. Pertama, lari hati daripada suka kepada dunia. Kita mengingat mati itu faidahnya 2. Pertama, kita ini lari daripada suatu dunia. Dunia ini apaan? Nang kayaknya itu apa dibawa sidin? Ayo. HP nang kau dikasakakan haji kan kau dibawa-bawa. Kan HP itu banyak diendak di apa? Di mayat tadi kan kawa HP itu 10 biji kawa dibuat. Cuma adalah nama membuatkan HP di dalam pati situ. Ada akunnya buat. Nah anak aja saya ngawang itu jadi buat situ. Nah anak aja kada memberiakan. Yalah. Nah anak nih kita akan memberiakan HP misalnya di sisiin HP nang 15 juta, nang 10, nang 5 juta. Nang sidin sugih tadi mati sidin. Yalah, adalah anak membuat HP di dalam situ. Dia kon anak. Bisa aku aja. Lah. Amun dibuat situ baik tukang apa? Tukang alo kubur lah, mintanya, ya lah, pada dibuat di dalam situ. Nah itulah ada bahagia dunianya. Nah jadi itu mengingat itu tadinya lari daripada suka kepada dunia, ampehnya. Supaya tadi ingat mati. Nah apa tadi bersia-sia kau nene. Kahulu kailer kalau keder bujung lapahnya aja. Nang mana nang dinikmati kada. Yalah. Nah, tapi kalau sudah hanya menikmati beramal beribadah bersedekahnya kuat, yalah. Hari-hari beri makan orang, misalnya nih. Nah, itu artinya senangnya, gembira. Nah, itu ada faedahnya tadi. Nah, jadi orang yang apa? Orang yang mengingat mati tadi faedah pertama lari hati daripada suka kepada dunia, dan yang kedua gemar kepada akhirat. Lalu ketujuh beramal beribadah karenanya mengingat akan mati tadi. Dan lagi kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, i'lam annal 'arifal kamila al mustatira bi dzikrillah taala mustaghni an dzikril maut bal halatun al fana'u bit tauhid la iltifata lahu ila madin wala mustaqbalin wala ila al hali min haitsu lahu min haitsu annahu halun bal huwa ibnu waqtihi. Ketahui olehmu bahwasanya orang yang arif, yang kamil, orang arif ini orang yang kenal lawan Allah, orang yang sudah ma'rifah kepada Allah, yang kamil, yang sempurna, yang melazimkan dengan zikrillah ta'ala, artinya mengingat Allah, laziminya kahulu kahilir kemana, ingat terus lawan Tuhan, yaitu terkaya ia daripada menyebut akan mati. Nah ini pulang kehebatannya. Kenapa? Karenanya setiap perjalanannya itu hanya ingat kepada Allah. Oh, ini nang mantap. Artinya kemana-mana aja. Tapi kalau orang ingat lawan Allah, otomatis amal ibadah. Karena ingat lawan Tuhan parah ya, Pak.
Dikira parah juga kanya nyamanan parah ini tak. Maksud mengingat tuh iya nang orang sembahyang orang beramal beribadah. Itu ingat ya lah kan matinya itu deh. Nah ini melazimkan dengan zikrillah ta'ala itu terkaya daripada menyebut akan mati maut. Tetapi halnya itu panak di dalam tauhid ngarannya. Tiada berpaling baginya kepada yang telah lalu dan yang lagi akan datang, dan kepada hal dari bahwa sekira-kira hal itu tetap yaitu ini waktunya, yakni tiada ia berpaling hatinya kepada sesuatu yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tujuannya itunya kepada Allah aja, dan hanya semata-mata berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kahulu kahilirnya harap kepada Allah dengan rahmat Allah, dengan taufik hidayah Allah, harap terus. Supaya dapat rahmat Allah. Nah itulah akibat akibat kita mengingat mati tadi. Tapi kalau kita ingat senantiasa zikir kepada Allah, itu di atas daripada mengingat mati. Cara bahasa lipalnya ini tertinggi sedikit tinggi pulang. Tapi untuk mengingat mati tadi insaf juga sedikit pelajaran. Nah apa nang dibawa bini saling bungasan tertinggal, diwaris orang, duit habis diwaris orang. Apa tadi? Amun kita badahulu beramal ibadah, julung ke masjid, julung ke mana-mana badahulu. Nah itu gaisan sangguan seorang. Ngalah. Nah jadi istilah bahasa itu tadi zikir maut tadi. Nah bila ada mengingat mati maka kita timbul zikrullah, artinya ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-faslu sadis fi fadli zikri, pasal yang ke-6 kana ulang tentang menyebut zikir. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita berataan, baik hajat dunia ataupun hajat akhir. Amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'a, amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.